Coj nej los saib qhov tsua. Qhov no khoob qhov no pub pem ub pem lawm na, tsis tau luag nkag lawm na, ces tsis nkag tsis mus na. Rau tsaus ntuj lawm tais teeb xwb pom tsis zoo na. Qhov no kuj tob tob pub saum ub pem lawm thiab, pub pem ub no ploj lawm na. Mus rau qhov kaj kaj no ces yog nws tawm rau tim rau nraud lawm, pom kev rau nraud. Zoo nkauj kawg tej pob zeb pob tsuas no na. Tsaus ntuj na, pom tsis zoo sawv daws na, lam saib na. Tseem muaj tib neeg tuaj plob plob txog tej no thiab na. Qhov no tawm tau pub saum ub siab, qhov no rau saum muaj ib ntsis ntoo na. Tseem muaj cov tuaj plob plob thiab na, ua tej lub chaw saum tej nta tsua no na. Tej zaum tseem tshuav tus puav nploos los dab tsi thiab los thiaj tuaj zov na. Coj nej los saib me me qhov no xwb, tsis muaj sij hawm ces tsis nkag qhov no rau tod. Tsis muaj sij hawm ces nkag qhov no rau tod ces tseem muaj deb pub tau ub lawm na. Lub no yog lub thaum kuv coj nej los saib ib zaug me me, kuv tso tseg ntag, muaj hauj lwm ces kuv cia li ho cia tsis khoom thaij lawm es thaij me me li xwb na. Pub saum no na, pub pem tej no na, pub saum tej no na. Es txog nag mas yeej ntxim yeej muaj coob na, muaj puav saum tej no nyob thiab. Los rau puag nrad lawm na. Peb ces na. Tej no zoo nkauj tiag tiag, tej zoo nkaus nag li. Nag xab maj cua ces ntshe kawg tuaj khiav nkaum qhov no. Tsis tas li qhov kab mob kaum cuaj los los ces ntshe nkaum qhov no kab mob kaum cuaj tej nrhiav tsis tau na sawv daws. Zoo tiag, muaj chaw nyob chaw pw tom tej no. Thaum ub kuv tuaj pw ib zaug rau sab pem toj no qhov no, ua npau suav dab tuag na. Khwb li hais tias tseem nkaum hauv qhov tsua no los khwb li tus kab mob kaum cuaj tseem yuav tuaj nrhiav tau thiab xwb no ces kuv cia tsis tuaj xyuas lawm na. Sawv daws nej tsis xyeej tsis tib no ces tuaj peb tuaj nkaum kab mob kaum cuaj rau qhov no na, lub qhov tsua no loj thiab deb thiab tob tiag tiag na. Pub saum tej no los muaj zes no khwb li yog zes nas na. Tej qhov no tob tob rau dab tsi puag tom tej pem tej lawm na. Lub chaw no tseem ua tshiab tshiab na. Ntxim no nyuam qhuav tuaj plob tsis ntev no na. No yog tawm rau nrad lawm na, tawm rau sab nraud lawm, tshav ntuj ci ci nraud tuaj na. Nyob zoo na, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na. Tsis muaj sij hawm ces yuav tsaus ntuj yuav los mus tsev thiab ces coj nej saib me me li no xwb, tsis muaj sij hawm mas nkag tuaj saib kom tag na.